Teta Marko? Teta Marko? Teta Marko? Gdje si? Teta Marko? Teta Marko? Teta Marko? Teta Marko? Tu si, zašto se niš ne javiš? Lele, umoran sam. Teta Marko, je snimio novi film? Nisam, Lele, nisam snimio novi film. Nisam snimio nikakav novi film. Pa, Teta Marko, kako nisi snimio novi film? Ti uvijek snimiš novi film. Daj snimi neki novi film. Ne mogu, Lele, jako sam umoran. Nemam nikakvu ideju da smislim film. Teta Marko, ti uvijek imaš ideju, ti uvijek smisliš neki film. Znam, Lele, ali danas zbilja ne znam šta bi napravio. Ništa ne mogu se sjetiti, ništa ne mogu. Daj, Teta Marko, evo, uzmi recimo, Jocu, uzmi Medonju, možeš uzeti Cvjetka. Znaš šta ta, Cvjetko je funny, on uvijek ide ja sam Cvjetko. Ili Slonka, on šprica. Ne mogu, Lele, ne mogu se sjetiti. Nikakve ideje Teta Marko ima. Samo je jako umoran. Baš se jako umorio. Ti jadan, Teta Marko. Pa Lele će ti pomoći. Pa... zamisli ovo, Teta Marko. Ide Cvjetko i bude jako dosadan i Slonku ga pošprica. I Cvjetko se jako naljuti i kaže nemoj me špricati. Kad Slonko kaže nisam te pošpricao. A Cvjetko kaže jesi, lažeš. A Slonko kaže jesam. Dobro, Lele, a tata to ne može snimiti, tata je umoran, tata je jako umoran. Tata bi da dođe Lele i malo ga pomazi. A dobro, evo, Lele te malo pomazi, dragi tata, dup! Pa Lele, zašto si me gurnula? Mislim, ja sam htio da mi malo pomaziš, nisam te gurnula, tata, dođi da te još malo pomazim, sad ću te zbilje lijepo pomaziti. Dobro, ali nemoj me gurnuti. Neću. Obećaš, Lele? Da. Dobro, malo me pomazi. Može, Evo ga, idem, mazim. Dragi Teta Marko. Lele, opet si me prevarila. Sad, zašto to radiš, Ljelje? Zašto to radiš? Teta Marko, ja to radim zato jer si stalno umoran i ne ti se snimati nikakav film. Ja sam te sad malo tu zezala, sad si se cijeli razbudio. Pa ti si u pravu, ja sam se razbudio. Bravo, Lele, bravo. Vidiš tata, ja sam pametna. Bravo, Lele. Moja dobra pametna Lele.